tabuyani guys, tikambirane zinthu ziwiri zitatu. Tikambirane zinthu ziwiri zitatu. Tabuyani guys, tabuyani. Hey, mwina mbali zose mwava, sopano muve mbali ya ine. Lazina simunave anthu ya. Nderufuna muve, nde mubwere hapa. Okay. So tabuyani apa tabuyani ndetu. Tikambirane zinthu ziwiri zitatu. Tione kuti kodi patsala ndi pati. Hey. Guys. Tabuyani. Samango khaira mabodza ya. Zikomo kwambiri ndakuona Elizabeth yankho Chizola. Zikomo kwambiri kuti mwafika ndetu. Ndakuona. Tapanga ti share live here. Ipange zinthu ziwiri zitatu. Kuti ena so ameneso sana veso. Avele pati. Aveleso pomwe paso. Arikodi iwe sudzi wazodalitsa. Ya ukamadalitsa anthu vuto lake ndionera kuti anthu samabwera pa page pako kunena kuti chifukwa cha akukonda zimene iweyo umachita. Ayi. Anthu amabwera pa page Jackie amene Jackie Nolo ndamene akufunsa. Chimene chimachitika anthu amabwera pa page pako samabwera kuti akukonda zimene iweyo umachita. Amabwera pa page pako kuti iweyo udzadalitse. Ndi chilingati chikondi chogula ndithu. Ugula chikondi ndi anthu iweyo uzidzipusitsa unena kuti anthu amakupanga follow. Komano anthu aja samapanga follow zimene iweyo umachita. Amapanga follow makamaka ndalama zakozo. Salade Taka, I see you. Zikomo kwambiri. Guys, so zimene machitika ndi zimene zozo. So apapa mukufuna kuti ngati mungapange share, pangani share, ngati sipanga share fair enough, sizokakamiza yayi. Gaza Ngozi, I see you. Makamaka Ganga Ngozi, I see you. Where you tuning from? Precious, I see you as well. Okay, so yeah, you can share, guys. If you want to share. If you don't want to share, fair enough as well. I'm not forcing anyone to share the live anyway. I just want to explain what I know about this issue. Okay, issue yakuzungulira chanchani ena fenkani zinazi tinazidziwa kalikale komano sili nakabwera pano kutani kuzifotokoza mpaka na madiki yakaye kuti aikeka imali. Okay, madiki yakaye kuti aikeka imali then tibwere tidzafotokoza. Yes, so what do I know? Fuso ndikumabwera limenelo. What do I know? Lini I see you. Mupangeso share lini mukozo panga share ndikuti ko share kofunika share pangani share nditu. Mbwe tafika lini le dzina lopanda sane mulimenelo. Yeah guys, so what do I know? Zimene anthu mungafuse kuti kodi kudziwapo chani. Okay, pali zinthu zingapo zimene zakhala zikukambidwa kumbuyo koseku zikuveka kunali kaya zimasamani zikalata kaya kunali ma divorce letters kaya kunali ndalama kaya kunali zambiri zimene zinachitika. Iniyo mukudziwa kuti pazaka zingapo zimene anthu akhala limodzi pazaka ngati imene awazimaveka kuti zaka zitatu kwanyowaniko ndipo makhala zambiri. Felix Sahan, I see you. Pamachitika zambiri zina zimatuluka nthawi yake ngati imeneyi, zina zinatuluka kalikale, zina zituluka kutsogoloko. Komano ineyo ndabwera pano kuti tikambeko basi. Bengali, I see you. Okay guys, so
mosa kurelani mosa chedwetsaso mosa tulutsa gagandiwa guys ndi ampepo. So pano ino mukudziwa kuti makamaka Malemu Esau Kanyenda ameneyo ndithu anali legend kapena ndi legend wamwalirali legend ibe amene anasewera mpira kwa nthawi yetali dziko la Malawi komanso kwambiri koposaposa maiko aku Africa komanso maiko azungu koseku iyeyo ndithu anakaponda chifukwa chosewera mpira. Ndi anakwatira iye atakwatira ndithu anakwatira mzimayi wochita bwino ndithu mukudziwa inuwe bwino lomwe zikhwaya zakumponera zikhwaya zakumponera china chibwana ndandani kumeneko ndi anakwatira ndithu mkazi kupanja kumenekoko zinthu zimenda bwino ndithu mmene anapanga ndi ana iwowa anadalitsika ndi ana ndithu anaberekerana ana chanchani komano tikamakhala tili ana timakhala tikupanga focus pa chinthu china chake komano tikamakula timafuna kuti tionenso kuti moyo wathu ukusunthaso ndiwowa ndithu anapezeka kuti makanene kuti mwina muchaka chija chama 20 Yes, boss. Yeah. At the bottom of where the pool is. I'm gonna send the machine down there now. Okay. Class 1 5 is. They're gonna load it in the class 1. Take it down there. I'll send the machine down now. Okay then. I think live is going to I need to do something else. Then ngati munga ndivere chisoni because opanga pause live here tipitirizebe fika ndikufunika ndipange zina zakeso ndiri kuvepi andipatsa ntchito yoti ndichite. Yes, okay. Anthu amapangabe relocate. Akapanga relocate ino mukudziwa ndithu mmene zinthu zimakhalira. Ndi iwowa anapanga relocate kuchoka ku Malawi kuja anabwera ku UK mu chaka cha 2019 something like that because they have been here about 7 years or so. Okay. Anakhala kunoko ndithu makhala limodzi bwinobwino chanchani matakhabe limodzi anapezeka kuti panga ndithu makhalidwe panga apply makhalidwe kuti wowa azikhala ndithu ngati banja komanso azikhalanso kunkunonso ngati zika zakunoko anapanga apply ngati family kupanga apply ndithu mapepala kuti azikhala kunoko bwinobwino ndeno akukhala pa zifukwa zina anapezeka kuti wina makagwira ntchito kwina wina akagwira ntchito kwina wokumana nawo sizimadziwika kuti ukukumana ndani ku ntchitoko ukucheza ndi ndani ndeno napezeka kuti zinthu zina ndithu sizikuyenda mmene iwowo amafunira. Ndiye zaka zitatu zapitazo iwowa ndithu anaganiza zopanga separate aliyense azipanga zake. Okay, atapanga separate sizikutanthauza nena kuti apanga divorce kuti final divorce ayi koma apanga separate aliyense azipanga zake. Akapanga separate anthu akhoza makhala nyumba imodzi komano aliyense mapanga zake. Okay, koma osamagona bedi limodzi wina magona pa balaza wina magona kaya ndi pa mpando wina agona kuchipinda. That's separation. Komano kunoko chifukwa choti azimayi amakhala ndi mphamvu ana amakhala ndi mphamvu akamenya separation mamuna amapangidwa forced kutuluka nyumba. So separation ya iwowa mamuna anapangidwa forced kutuluka nyumba. Atatuluka nyumba ndimene anakapeza so naiso pokhala so anapeza mkazi amene ali amakhala naye panopa kunena za zaka zitatu zapitaso. Okay, amakhala naye panopa amene ali MG2 ngati MG2 tifuna kuti anthu analasa na sene majani mapepala popo mapepala awo nena kuti basi kuti mukuziwa inuwe za mapepala mmene zimakhalira a divorce. Okay, so pachifukwa icho napezeka kuti chani anapezeka kuti uyu ndimene amakumana ndi mzimayi amene munamuona uja kapena mmamuona uja kapena mukumudziwa uja amatchedwa kuti Tina. Okay, Clementina amatchedwa limenelo ameneyo ndi kazi wake amene wachiwiri atachoka kumene kuja atasiyana maganizo ndi makamaka ndi akazi ake oyamba.
Okay, in another way sinduziwa kuti kodi anathamangitsidwa nyumba kapena anangogaliza zotulukamo sinduziwa. Komano kunoko mkazi akanguti tulukani bambo nyumba muno ulibe mphamvu ina iliyonse, otherwise adzaduduluza nda polisi. Ku Malawi amatuluka ndi mkazi amaenda kuti pitani kumudzaka kulangizeni, kuno amatuluka ndi mamuna, whatever the case. Okay, so unless otherwise kuti mwina mkazi amapanga zosokonekera mwina za drugs za machanchani ndimene amazena kuti aya abambowa ndamene ali nzeru za umunthu asunganawa inuyo mayi tulukani. Other than that ndi zinthu zovuta kwambiri. Okay, so zikutanthauzaji zikutanthauza kuti aliyese pawiriwa anapanga move on. What do I mean? Wina anapeza chibwezi, mzimayi na Yesu anapeza so chibwezi, anapanga so move on. Ndipo ananena so kwana ujeni akufuna azipangane na kuti ayi amuna yakhozorani akhozopitiriza kuyendela yake, ineso ndapanga move on. Anapeza so chibwezi, tikunena pano ali ndi chibwezi sikuti amakhala yekha ya kazi wake wayambayo. Na Yesu mamuna anapanga so move on so ndimene anakumana ndani ndi mzimayi amene amakhala nayeyo. Despite kuti anthu anapanga separate, anthu amachezabe chifuna kuti panali ana amapita so mamuna yukonana apo ndi apo kwathandizaso anawo so amathandizaso pakazina nzina akadwala anaja amapita. Despite kuti anthu anapanga separate, mmene sawa amadwala ali kuchipatala mkazi wake oyamba amapita so kumene kuchuka muona umasinthanaso machifu mupita ku nthawi yanji kunyamulaso zakudya zakeso kupita kuti upita kuchipatala kuja unyamula zakudya akadya munanga. Despite kuti anapanga separate, tikunena za separation pamepo. Okay, tagwira ni joncho. Are we doing it now or after break? Now. Yeah, come down. Yeah. The ramp, yeah. Yeah. Then I will up now. Which lamp? At the bottom. Which lamp? Who need it? You know? I don't know, but I think I have to take it to the pond. But you said the lamp. Which lamp? That one. I'll follow you. Hello? Okay. Yes, guys. So pepani ndito kuti ndikuvepa as I said, yeah. So yeah. Mwina so positive angaso pose so mwina live ibe nabageso. Yeah. So amapita ndithu kuchipatala. Anthu amachitana naso. Sisi azikazi awiriwa. Kazi wayamba ndi kazi wachiwiri. Amaitana na sisi amuna akujeni bambo ana kunosana kone bwino bwerani amapita. Fika choti samaendetsa amaitenga mwina uba cha taxi kupita ukaona bambo. Okay, kuno zili bwino kani okay mwakuti umacheza ndithu bwino chithunzi china chake ndachipanga post kumene akucheza akumenya ma jokes mamuna ayo pakati malemuwa amakhala pakati anthu ena kumachezaso mbali mpaka namene amamwalira anthu anali ali limodzi. Komano nthawi yayikulu yayitali amapanga spend ndi mkazi wa nyowani. That's a fact. Sizisobana. Okay. Talekeza pati. Talekeza pati. Tandikumbutseni kuti talekeza pati. Ndikumbutseni kuti talekeza pati. Okay. As far as I remember, guys, I think inali pa mwambo wa maliro kunena kuti amenera ayendetse ndi mkazi wa chiwiri. Okay, mkazi wa chiwiri ndamene anapatsidwa okay kuyendetsa mwambo wa maliro. Ndiye pa zifukwa zina zake anthu amene anali mu komitiwo kaya ndi gride kaya ndi chani, I don't know how I can call it. Anthu amene ali mu komiti chifuna kuti mkaziyu sitingamublame kwambiri chifuna kuti iye anali namfedwa, koma amayenera kuti anthu azimulangiza unless ngati Yesu amava mwina malangizo. Zinthu zinamba kuti uchitika, zitambochitika basi uja anapezeka kuti
ndalama wapatsidwa kuchokera ku bungwe limene ifeyo timati pamodzi timasonkha ndalama imene inali 10,000 chifukwa chakuti amene anamwalira ndi member. Atalandira ndalama zija basi anapezeka kuti wakatani wakalipira kwa anthu amene amayendetsa mazamaliro komanso amagula manda amatani zina za mwini manda sindinene chifukwa kuti mwina zakambidwabe ndi anthu ena alisi wakambako za mwini manda wakambako pangapo zimene. So anambopanga za manda zija mwina ana not consulted kaya something like that, mkazi wakale sakuziwa kuti zili patipo, then kenaka ataona kuti manda agulidwa, coffin lagulidwa, zina zachitika, zonsezo atapanga zinakwana about 7,000 pounds manda, coffin ndi zina madongosolo ena ndi ena, ndiye kunatsala change ndithu about 2,000 something pounds. Muzindimvetsetsatu ndimandipanga follow. Ndiyeno kuja mkazi wachiwiri woyamba MG1 ataona kuti zinthu zina sizilongosoka, ndi pamene anthu enanso after consultation ndi zina tisanafike kumene koko mmene zikuveka kuti programu ya maliro inatuluka ndi mkazi wa uyuyu wa MG2 amene amasamala Esau Kanyenda ngati mamuna wake. Ameneyu akuti programu yakeyo imanena zona kuti iyeyo akayankhulapo, kaya anthu ena ndi ena akayankhulapo achibale, komano ana panaibepo ana Esau kuti akayankhule, panaibepo akutitu, panaibepo kumpanga including mkazi wakale uja zina zinthu kazimesoso. Akuti programu imene inatulukayo pamenepo ndimenena ndalekelera mkazi wakale uja woyamba uja MG1 ndalekelera, plus malangizo ndi zina zotero anapezeka kuti amulangiza chani iwe imene zilimu pito katani ukapange claim. Komanso dongosolo la maliro ino mukudziwa dongosolo la maliro fika wina yamakha ku Rotherham ndi kutalibe ndi ku Manchester. Dongosolo la maliro ndimene zimendera poyambamo limenda kuti Esau Kanyenda ayikidwa kwa mkazi wa MG2, ndekuti it's a bit far from MG1, ndekuti ana kuti adzaone kuti bambo awo agona pati amenera achiteso kuyendaso umwaka awona manda aujeni acha. Okay, komanso mwini manda kunoko chifukwa cha space ndi zina zotero ukagula manda umayenera manda acha mukhozwika mu anthu atatu akhozolowa manda mufukula mmene maonera Esau jakuyikidwa manda amene ajawo mukhozolowa so anthu ena so awiriso pompacha kufukula ndi kuyika wina kudzafukulaso ndi kudzayikaso winaso akatero atseka ndi mugulaso manda enaso. So ndi dongosolo mmene limakhalira ndi malangizo. I think MG1 amonabe kunena kuti if anything manda watitati tabweretsa kuno ndiye kuti mwina mmodzi mwa anawa kaya ndine kumene ndikhozodzarani ukagona pamenepo zili amene angapite mofulumirayo situdziwa amene koma angapite mofulumira ndiye kuti akhoza kugona mwina ndi bambo ake kapena awo akhoza panga reunion ndi ndani ndi amunawo mtsogolomo ngalaso osamwalira ndiye kuti akhoza kupezeka kuti ayika manda amodzi. Ndi malangizo ndiyena ndi mmene tsopano kumatuluka zimakalata akangati poyamba anapempha kunena kuti ataganiza zoti maliro aja tsopano tibweretse ku Manchester kwa mkazi woyamba, ndiye kangati panali kanjonjube kunena kuti munaganiza kapena nakambirana kuti maliro ayikidwe kuno ndi zina ndipo process itayamba kale ndiye sizingatero yayi. Ndiye ku Manchester aja tsopano mkazi woyamba MG1 anambopanga ucheza ndi ana, ndiye kunoko ana ali ndi mphamvu kuposa wina aliyese. Ndiye kunambulembedwa zimakalata mu dzina la ana osati mu dzina la mkazi woyamba uja yayi, koma no mu dzina la ana aja motsogozedwa of course ndi mayi awo definitely, komanso ndi anthu enaso amene matani amalangiza ife tufuna chani, we have a say, tufuna tikuuzeni kunena kuti bambo athu tufuna bambo athu akagone kwakuti. Okay, ndiye aja anapanga benjonjo, ndi pamene tsopano anthuwa anayamba kukhulana tsopano
iya simungatitero simungadeye kuti kukalembedwa zimakalata zopeza achaso amayankhaso iya izi zimakalata zanuzo zilibe ntchito mwakuti ndewo amapezeka kuti kunali nkhondo ya zimakalata za zina zopita kwa MP, zina zopita ku social service, zina zopita ku madero siyana mpaka na High Commission ya Malawi ku embassy. Zimakalata zinafika tithandizeni kupanga claim maliro athu. Tithandizeni kupanga claim maliro abwere kuti atsekidwe ku ana kufuna kuti bambo awo akekidwe Manchester. Kenaka zitafika poti zafika povuta kwambiri. Ndimene achana ngokhala ngati swanyanyalaso achabwino tengani. Ndimene zililimu mupanga chichonse nokha. Ife mwakuti mmene zilimu okay chabwino. Ndiye program imene nali yauku yopanga sideline MG1. Program chenangotembenuka. Anangoti tatata kutembenusa. Ngati mmene lili pepa ngati umalemba uku kutembenuka kuseliko. Inapezeka kuti sopano program ija yatembenuka. Ampanga sideline MG2 ndi mamemba ena ndiyena kumene koko anapanga sojani anapanga so sideline. Ndikupezeka kuti achana kasana chitika songaliso kuti anyanyala ifika timanena pobwereza kunena kuti chibwana chimalanda ndipo dzimbu limalanditsa dimba ukozo gonosa je chifukwa cha dzimbu ndikunyanyala ndeko wanakanga kuti anyanyalaso amene zili mwakuti ndeko chanamba program yoyendetsa ndisanapita koseku anthu amene amalangiza MG1 ndi mbali yawo anthu amenewa analibe mzimu. Anthu amene amalangiza MG2 ndi anthu awo anthu amene waso analibe sonzimu chifukwa munthu amene anamwalira Esau paja anamwalira pa nthawi nditu inali mu November 27 November if I'm not mistaken 27 November ana ndi nthawi yoti anakatokhala pasi ndukambirana au kunduku lukambirana kuti okay panali kusiyana maganizo inu munalakwitsa pakuti komanso inunso mukulakwitsanso pakuti tiyeni tipangeni dongosolo labwino chifukwa ukamaziva mkatimo akuti maliro amafuna apite ku Malawi ndiye maliro achakufuna upititsa ku Malawi panali ma suggestion iya imene zilimu anthu onse ali kuno mwakuti zinthu ngati zimenezoso ndiye akuti mkazi woyamba MG1 ananena kuti koma no ngati tingapite ku Malawi ndiye kuti nzangayo sakampanga recognize ku Malawi ndikaya zinakambidwa kaya koma mphekesera nzanga sakampanga recognize fefeyo ngakhale tinapanga separate koma ndinamangitsa ukwati ndithu apa challenge ndiye numadziwa challenge imene imapangira muja simapanga recognize MG2 ndiye mwina tipange konkuno malirowa komanso achibale ndiyena usewa ali kuti ali konkuno uja ndiyenda ngati magayizo abwinobe ukamavera ngati dizina ichoncho ndiye basi mmene wala aye tipangedi konkuno di mwakuti so anthu aja anakhaleka ngati kuti maliro apita sopano ku MG1 ndi ana pamene paja chanchana anapezeka kutenga pati akutere ndiyeno ndakuwuzani kale kuti 7,000 pounds inaita gulidwa manda nzina chancha anthu amenewo amakhala kuti ndramazo amagawa ko upanga za manda ku coffin kaya ma logistics ena ndiyena okhudzana ndi maliro khawo osati mpatsa munthu transport iya koma okhudzana ndi maliro kuti maliro tichoka tipititsa kumwakuti ndiye kutatsala ndrama pamene pacha ndiye mmene pachana pakakatapanga handover okay chakuti ndiye akuti MG1 ndi timu yake ndalangizawo anapeka okay ndiye pacha kunatsala 2000 chakuti change tipatseni change chicha ndiye khanga change chicha kuna liso njunju iyayi change mwakuti then kenaka kunatuka nkhani ya mafoni kunoko sija chilendo anthu amatenga foni pa contract amatenga foni pa ngongole ndiye wina asene kuti wana ndi ngongole yes anachana 6 mmene ndimakuzirani muja kuti anthu atapanga separate Esau analibe ndi access ndi chani ndi anaja amacheza naobe anaja amathandizabe anaja komanso mkazi uja ndi anaja panayika relation ibe kabwinobe fika anaja amapita ukacheza kwa MG2 bwino ndithu popanda sovuto MG2 ndi Esau anatengana ndikwawola anaja 6 ndikukatengera mafoni pa ngongole
atakatengera mafoni pa ngongole aja ngongole ija chama 2024 mukangati anakhala ndithu chaka akulipira pang'ono koma mmene kangati Esau anayamba udwala ngongole ija anayimitsa samalipira. Okay, what am I trying to say? MG1 ndi timu yake atayitanitsa unena kuti ndepaja kuli chenji tibweretsereni chenji chicha. MG2 anena kuti yayi kunoko kuli ngongole ya mafoni nde chenjishi tukapereka ku ngongole ya mafoni ija 2000 chakuti komanso ikucheperaso tikaponso ndalama zathuso titani tipange pamenepo nde 2000 isibwera kumeneko koma malirowa tengani ndi zina chabwino nde kaya kunali yankhulana kotani chanchani situziwa koma okay chabwino tiona kuti tipanga bwanji basi pamene pachina ngati kuti 2000 ija yapangana kanso ndi ngongole ya mafoni ija basi tu maliro ambochitika kuja dongosolo ndi zina mukudziwa from 27 November ufika pa 4 February ndi minyezi iwiri mkanthu pamepopo minyezi iwiri mkanthu inapita anthu aja osavana chinthu chimodzi anthu aja osagwirizana chinthu chimodzi kuti kodi apange bwanji ndiye basi pakatikati pa panali matopoto mmene anene amujezi makalata zibaluwa zoopsezana zotere chanchani zinthu zimenezo zilipo nine zinandipezanso mpafika cha ulemu mmene ndinali nawo ndi Esau mmene Esau amakhalira moyo wake sitinakazipanga post koma ngati muzifuna pano ndikozopanga post kuti izi ndi zimene anthu amopsezana. Okay, akuti ya zamapatezo kaya akuti amapangitsa mapate sintuzidziwa ine zimenezo nanga ine naliko ngati ine ndikonena zimene ndikupanga kaya amapanga mapate sintuziwa kuti ndalama zake zinali zitizo nthawi yake inali itiyo amapanga mapateyo sintuziwa iwe tinali. Okay, so maliro ali nyumba maliro aja anapezeka kuti okay kodi anamwalira liti tandikumbutseni akuti pa 2 December. Okay chabwino ndimona ngati pa 7 November pepani akuti anamwalira pa 2 December pepani ndaonjezera. Okay, yambira pa 2 December kufika pa 4 February ndi nthawi yayitali imeneyi minyezi iwiri anthu anakatha kukambirana chinthu chimodzi pepani nalakwitsa. So pano izi chifukwa chosiyana maganizo ndi zina zinapangitsa kuti even ijamati mbamu icha isachitike ndi dongosolo bwinobwino chifukwa kuti izimene zija zoduliraponso zina ndesi zinachitike bwinobwino nde thupi la Esau osati moja mzimu wake usamutendere idaoneka ngati kuti zinthu zina sizinayende bwino ndithu pamene popo malo mwake ndimene zimaveka muja kuti maliro tupita omeko komano maliro wake situona nkhope ndi zina zoto soyeza kuti zina dongosolo silinayende bwino, poor organization. Okay, so maliro tsiku la maliro lafika mbwe tafika ku chalichi tinaonapo ndithu ku chalichi kuja mwana wa Debola ndi nzake kwambiri wa Clementina analipo ndithu anagwira nawo tsogoza bokosi lija ugwira coffin anatenga gawo ndithu anagwira ntchito anagwira ntchito ndithu sindesingane kuti ngakhale kunali ngatibe kunena kuti sana apatsepo pa ujeni komano mwanayo anamuganizirapo fuka chimenecho chimatengeranso anu akenso maliro kunena kuti kodi akagwire bokosi akaende ndi bokosi ndi ndani zimatengera anu akenso maliro kuika program imene ndi anayikaponso mwana wake wa Debola ameneyo. Ma Diamond ena amangoti Maya Diamond Depsi Maya Diamond ndiye mwana wake analiso pamene kugwira no coffin. So zimene zachitika mbwe tafika kumanda basi ja kuika jeni ndende tathamangitsa pamene pajende kuti tafika pachani tafika poti sopano poika nkhata
anthu akunena kuti ineyo singane kuti poor management ya MG2 ndikane kuti poor management ya mbali zonse ziwiri tinali poor management ya mbali zonse ziwiri chifukwa chakuti mbali ya MG1 pozindikira kunena kuti munthuyu anamwalirira m'manja mwa MG2 mumenerabe kumpatsabe kaulemube pena pakebe MG2 sonawonso mene amapanga programu yawo yoyambirirayo pozindikira kuti munthuyu anayi ndi mkazi amene anaberekerana naye ana amene aso kumpatsaso ulemuso. So ndi mbali zonse ziwiri. Okay, ndi mbali zonse ziwiri, sikunena kuti ndi mbali imodzi kwina kwake, kungoti it depends kuti iwe uli mbali yakuti. Koma nene ndabwera panopo lukamba ngati pakatikati. I don't care kuti kaya muli mbali iti ine ndukamba pakatikati. So pano kumanda tafika, so pano tafwetsera taundira pano mpoyika nkhata pamene anthu ambiri anadziwa zona kuti kunjaku kuli mpungwepungwe nthawi yake ndi imeneyi. Zazimabaluwa zija anthu samatani samadziwa kuti kuli zibaluwa zosowa poyika zotere zimene zija anthu samatani samadziwa iyayi. So pano mpoyika nkhata ndi anayambotchula pamene pacha akunyumba kwa MG1 abwere, MG1 anapitadi kumekucha ukayika nkhata wakuti abwere bambo ayesawo abwere kudzayika utere chachani mwaone niona panga live ndithu maona pamene pacha. Inafika pona kuti aliyesa amene ali ndi maluwa ma flowers abwera atsatani adzayike apa chifukwa tikumaliza sopano. Ndekuti MG2 ali ndi nkhata imene nkhata yokhayo imene ina yolembedwa Esau ya ready ali ndi nkhata m'manja koma sanapangidwe recognize kuti akatani akayike nkhata. Okay, ndekuti aliyese wayika pamene pacha mkazi uja nkhata ali nayo m'manja basi kuti koma nanga ndi chitopita ngati pa jeni pa chisawawa pa ndidikirebe mwina kampata anthu achisawawawa akamalizoyika ine ndipite nkatani nkayike ndiye anthu amangobwerabe kenaka anapezabe mpata nakayika chani nkhata yake. Pakunena kuti anthu fe tinapanga travel tili kunoko ku UK kunoko pamalamulo mailiro aja anayendetsa ndi atchalichi yes, koma kunoko munthu kakhala ndi bambo ana kapena mayi ana kukachitika maliro ama ukakhala kuti iwe unakwatiranso azungu amapanga recognize munthu uja unena kuti tiliso ndi wakuti pano mwakuti adzaikeso nkhata amapanga zimene zonso. Ineyo pa maganizo anga ndimuona ngati kuti anakantchulabe kuti tina Clementina abwere adzaike nkhata osampatsa taito kunena kuti ndi MG2 kapena chanchani poganizira kuti munthu uyu ndi amene wakhala kulera maliro, ndi amene wakhala kulera munthu uyu for some time. Chifukwa anthu tinangouzidwa kuti matenda wadwala tsiku lakuti chanchani matenda akhozotheka kuti mwina analibe akalebe koma no siti mauzidwa poopa zokambakamba zikhozotheka kuti matenda anali akalebe munthu amadandaulabe amatere chanchani sizingaziziwe posa mutchula pacha. Ine ndiwona ngati ineyo panala kuika ndithu kupangira kuti tili kuno I know kuti mwambo wa charity koma ana akangomutchulabe kuti wakuti abwera adzaike nkhata basi ayika nkhata yake ya ulemu koma anayika nkhata pamene pachapo mokakamizika mopanda mosapangidwa recognize ngati MG2 kapena ngati munthu amene analera maliro ndipo analira ko basi. Ngati ine nava mawu ku maliro kundikuzeni zona ine ngati nava mawu a munthu anaveka pagulu la anthu kuti maikoto mmene maliro amalirira muja ndi maliro mawuwo nnavuchokera kwa iye MG2 atabangula ndithu aliyese anava pamene pachapo Debola ndamene amangwira. Okay, so ndi zinthu zona kuti sizinayende bwino kupangira organization. Zinthu zonse zinakakhala kuti anthuwa anali amagwira ntchito hand in hand anakapeza nthawi yonena kuti ase iweyo tikakufita pakuti I know you don't mind kuti iweyo
mwina usakapatsidwe taito kuti mkazi wake wachiwiri komano akangonena kukutchula dzina azimenezo anakagwirizana. I think sanakakana anakavomera zimenezozo. Koma kunyanyala ndi zina zotero zapangitsa kunena kuti anthu awawa asiyane maganizo kufika ponena kuti munthu uja wamwalira. Chifukwa tinene zona zina kampo zinaleko ngati mamuna anafika ponena kuti next of kin akhale uyu ndiye kuti anaona mosokena kakeso mwankazi wa MG2 uyo. Okay, zina amazika mmenemo mwaona. So pano pali nkhaniso yonena kuti anthu amene manene apo za divorce chanchani. Divorce ndiyofunikira kwambiri ngati anthu mwalowana. Aino kunena kuti mmene MG2 amakhala ndi Esau chifukwa azikazi ndi amene amakonda zimenezi. Azikazi amakupusha ndithu up to the corner iweyo kumaso kolowera. Azikazi amanena kunena kuti mmene zililimu tansiyeni mkazi winayo tasaina ni mapepala divorce. Komano for some reasons sana saineli ma divorce makalata. Komo kamava mbali ya MG2 amena kuti kunali ma divorce chani papers. Ndiye ndikutengereni kumbuyo kunena kuti chifukwa chani pakuveka kuti panali ma divorce papers pamene ma divorce papers yo panali bepo. I think malemu sanafune kuti apangire ma divorce papers kunoko chifukwa kuti iwowa malemu anatapanga apply asylum ndi MG1 ndi ana makhalidwe akunoko kupanga apply kunena kuti okay ife tufuna tizikhala kunoko. Inali ya ifika mudziyo zoti iwowa anabwera limodzi ndiye inali ngati family ana 6 ndi makolo anapangira limodzi. Ndiye kusaina divorce documents ikuyenera ndi kuti home office idziwitsidwenso kuti abambo aja sindinawonso limodziso nawo apanga zawo ineso ndi ana tupanga zathu. Ndi akuti ukamaiva mkatimo nkhaniyo ndi akuti sopano malemu ndi MG2 amacheza ndi anthu ena ku Malawi kuja ati tipangireni za divorce chani mapepala mwakuti ku Malawi kuja napezeka kuti kutumikana mpaka na kumene kuja unatuka chani unatuka chibaluwa kumene kujako cha divorce chimene amasunga ku MG2 ndi mamunayo amakhala nacho chimenecho. Nde pamene panavuta zinthu akuti ndiponera kuti mmene sopano malemu amafuna apange apply mapepala kachikena kaya zinenda bwanji kaya ndiye MG2 fwa MG2 ali ndi mapepala ake sola ali ndi mapepala ake okhalira bwino mmene amafuna apange zimenezi mapepala chanchani pamenepo ndi pamene sopano akuti home office ndi pamene inadabwa kuti kumuimbira sopano MG1 kodi zukhala bwanji kuno talandira zimapepala izi za divorce kuti munapanga divorce komano kunoko kesi yanu ikuoneka kuti anthu muli chani muli limodzi zikukhala bwanji pacha dzidzidzi kodi kuli chonchi komano kuli chonchi chanchani. Ndiye ndimene mumava kuti uku kunali mapepala a divorce koma kwinako kunalibeko. Uku kuli mapepala uku kulibeko. Uku sakudziwa kanthu uku akudziwa kanthu. Mwaona? Ndiye pali zambiri zimene zinachitika zina kuti mwina tikambe panopa anthu mkaika ngati kuti yayi chanchani uli mabilu unali mabilu amaliro kumeneko zinthu zoti sizamasewe mabilu akuluakulu kuti zinenda bwanji mwina live yantsogolomo. Kuli zambiri zimene zinachitika kuli zambiri zimene zinalakwika komano kunena zoona guys ngati muli pa banja mufuna kukhala pa banja ndi munthu make sure musanadzipeleke khalani motera munthu mwamunayo ali free zenizeni chifukwa mkazi MG2 anadzipeleka anabweretsa bambo ake makolo ake a Esau amasunga makolo ake a Esau anapanga zina zoti mwina zikulu komano anthuwa kwinako kwa MG1 asanapange chani asanapange divorce ngakhale MG1 amali anaiso ndi chibwezi kapena ali ndi chibwezi
komano divorcing documents was very important. Okay, ndiyeno pazifukwa zimenezo panopo tikunena pano anthu ambiri akunena kuti iya yakuchimuna munatenga mbali munali kwa MG2 momwe khala kwa MG1 kapena malomo panga balance up the situation. Guys, ine ndikuwuzeni chimene chimachitika kwa mwana wa nzeru amakhala ku side imene makolo ake akupeza chakudya. Okay, chimene akuchimuna anakhalira mbali ya MG2 ndionera kuti bambo a Esau akuleredwa ndi MG2, akukhala pakhomo pa MG2. Anthu ena akunena kuti iyayi anapanga ofa kuti apite azikakhala kwa MG1. Auti MG1 anapanga ofa. Sindidziwa how true is. Komano chimene tikudziwa ndichonena kuti akuleredwa ndi MG2, amakhala kwa MG2. Pano tikunena pano pali kwa ndani? Kwa MG2. Ndes zinakakhala zovuta kunena kuti akuchimunawa achibale ndiye na otero azipezeka kuti azidana ndi MG2 pamene makolo ako anthu akuleredwa ndi MG2. Zinali zinthu zovuta kwambiri. Pano pasituzwa kuti kodi ziyende bwanji. Fuka anthu munaonanso pamene paja sikuti mphamvuzo sikuti ali nazo zoti bwanji ali no pamaliro ndi pamaliro. Komano kwaona sikuti ali ndi mphamvu zoti bwanji afunika chisamaliro ndithu. Afunika chisamaliro utachitika mtundu wina utakhala kuti munthu kuganiza bwino sungamapite mwina kuntchito. Chifukwa sudziwa kuti kwani nthawi imene afune chakudya ndeti ndi old age, afunika ndithu chisamaliro. Ndeno sungachitirenso mwinaso nena kuti ayi ndikhala mbali ya uku pamenewo. Komanso khanga liso MG2 uyu chifukwa kuti ndi wokhazikika ali ndi mapepala chachani ukhanga ali nayeso amaflasha ndithu timakubidiro apo ndi apo. Pamene uku ali ndi ana 6 ndewo lotakhala kuti iweyo uli mtima kobidi pa ana 6. Guys, ine panopa ndikubangula ndi ana 4. Ndikubangula ndi ana 4. Wina akatabwere no I don't wear this label. Wina abwere my shoes is small now. Wina abwere school uniform. Wina abwere now I'm going to new class, I need a new uniform. Guys, it's not that easy. And it's even cheaper kulelera mwana ku Malawi kuelekeza ndi kulelera mwana ku Mangalani. Ukozumuza ulipita kwanti yako pa holiday upite kwa kuti. So taphunzira chani? Mukapeza mamuna oti anali ndi mkazi wina, make sure mapepa akhalepo. Chifukwa chakuti even panopo mkazi wa panopo wa MG1 ndiye kuti apapa ifa ndimene yatani yampatsa divorce certificate. Otherwise na Yesu anakakhala kuti ndi chibwezi chakecho sanakakwatirana chifukwa cho nena kuti sitina thane ndi mamuna wanga. Komano ifa ndimene yapereka so pano kuti now you can go ahead akhozodzalowa akhozomakhala mukhozomakhala mwantendere. Koma zoti wina wakaoneke wabwino kapena wina oyipa ayi mamuna anapanga muvoni mkazi iso anapanga so muvoni tikunena za MG1 anapanga muvoni MG2 mkazi mamunaso anapanga so muvoni. Mmene amapita ukuku kwa MG1 anatapanga muvoni atapanga chisankho dena kuti ineyo ndi mmene zilili wanga ndiotani ndomangamanga. Okay, nde kwa ineyo langizo langa ndionena kuti guys ndi zinthuzi divorce certificate ndiofunikira kwambiri. Osangokhala basi makhala bola tikugonana bola tikupanga zakuti we okay chani ayi. Uyu anakakhala ndi marriage certificate panakakhala divorce certificate ana ndi ufulu wonse nena kuti ine mamuna yuru ndi wanga. Komano panakakhalabe kusiyanabe maganizobe ndi ana chifukwa kuti uyu wa pa divorce certificate yes, komano ana they have got last say ya thupila bambo awo. Mwaona ana acha kungoti ife taganiza mwakuti
ndimene ziyendere olora khala ndi divorce certificate ndiye situation was hard chimene anakapanga cha zelo ndi kupanga cooperate kugwirizana guys tupanga chakuti inu mukugwirizana nacho kapena ayi osati ayi ine ndidzapanga zakuti popeze ndi amene ndimatere ayi komano posa mutchula dzina kunena kuti adzaike nkhata potsa mpanga likonaizi nthawi ya nkhata ija amulakwira kwambiri munthu anadwazika matendawo aya amula tinene chilungamo guys tinene chilungamo ole mjiwa anakudziwa kunena kuti moyo wa bambo ananga popanda mchithuyu sunakakhala chonchi akudziwa. But the good thing, as I said, anthuwa ngakhala anapanga separate amachezabe. They had good relationship. They had good relationship. Kwadala kuti anthu ena akuganiza kunena kuti mwina atu zinakakhala kuti anampatsabe moyo owonjezera. Anthu ena kuti mwina anakabwere. Koma anthu ena pakuveka somphekezera zambirimbiri zimene zikuveka zoti silingapange speculate panopa kumene kuti akutiza kuti ayi silinganene pano. Achimwene anga blessings patuwe banda ndakona. Sindofuna ndipange speculate chinacha. Koma pali zambiri. Koma zina zimene ndinganene ndi zimene zokuti mwina anakatani. Hey guys. I'm back. Sorry. Yeah. So, ineyo ndimati kunoko mene zinthu zimayenera kukhalira. Mukakhala ndi mamuna make sure akonetseni mapepa la divorce. Andi kunoko ku UK kunoko anthu ambiri amapanga ma documents abodza. Ndipo anthu ambiri amapanga ma documents abodza kumatumiza ku Malawi. Ine mukumbukira nthawi inakenso ndi Mr. Handsome tinapanga kusotako nkhani ngati so yomwe iso ya wina wake atapanga ma documents abodza kunena kuti enda panga divorce atapanga anangopita pa Google pacha ndikukapanga downloada machani ma documents sindunena kuti ma documents awawa anali achoncho koma nonava kuti anapangitsa ku Malawi wina amadziwa wina samadziwa. So make sure zizenda choncho, otherwise it's so sad kunena kuti munthu wagwira ntchito yotopetsa kufuka kulera kusamala matenda usiku amasewera atu guys. Umadzuka malo osenera kudzuka. Umapanga program ya mankhwala uli ngati mwana kuti akudwala azikuzani kuti mwanayu muzimpatsa every 4 hours mankhwala. Ukuyenera kudzuka kaya ndi ma 2 ukuyenera kudzuka upanga set up alarm kuti utani umpatse mankhwala mwana uti. Kaya nthawi yanji ukuyenera upanga zimenezo. So, ntchito yotopetsa kwambiri ni ntchito yayikulu kwambiri. Kulera matenda si ntchito ya panopo ya pang'ono iyayi. Maona? Mapeto ake ndikukapezeka kuti walandira chitozo. It's very very painful guys. So painful. So painful. On top of that, ukulera be makolobe ya munthu. Sizinaende. And zonsezi izi tikunena papasi kuti kaya it's so painful. Zonsezi nakapangidwa avoid. Unakakhala kuti matimu awiri analogonjelana, matimu awiri anaende alangizi abwino. Zonsezi zinakapangidwa avoid. It was just a matter of kuti Clementina abwera atsaike nkhata. Just that short word ndimene yapangitsa zonsezi kuti zioneke kuti sizinaende bwino. Zamene zapangitsa kuti even in tempo wa malemu Esau uzipepuka. That short. Anthu awiri kungokhala pasi kapena magulu awiri kungokhala pasi ndikukambirana anthu azelu zawo. Fukwatu munalitu anthu azelu zawo. Anthu amene ena mwene mapanga respect mwe apatsa ulemu nditu kuti wakuti anali mmenemu. Koma sana ganize kunena kuti kodi zikhale bwanji. And izizi ndikuuzeni chimene chimachitika. Koyambirira munthu ukamapanga zinthu ukamanyanyala mucho umangoganiza za iweyo. Ukamanyanyala kaya ukamanyoza umangoganiza za iweyo bola kwa iweyo satani zakuyendera. But end result yake
imadzakhala yayikulu ifika noti zimapanga impact anthu ambiri. Zimene zijazo koyambirirako mmene mwina amauzana kuti suli pa program, mwina suli pakuti mwina sumatero. Guys, ndi zinthu zimaoneka kuti indibwera ine ndizangobwera chabwino ndizangotere zimaoneka za choncho. That's small thing. It's okay. Zakhalira koma no zikatuluka mmegara papa mmene zachitikira ndimene mwaona anthu ambiri kunyozana kuma social media mu, ena ali ndi umboni, ena ali ndizi zambirimbiri. Ife zina nazidziwa kale guys, saunamizeni. Pali zinthu zambiri mmene madziwa zambiri komano ulemu umene nawo kupaisa ukanyenda ndi umene ninaona kuti izi tisatulutse. Zama documents nadziwa kale zoti anthu ufuna kutengerana ku court kutere zimakata zupita ku home office zupita zonsezo ndimadziwa. Komano anthu amangoti connects ndi wamabodza yachana ndi nthawi yangaso naneso ndi anthuso ndimapeka solemuso ndine munthuso naneso. Nakangoti ndapangira nthawi imeneyo kuyambotulutsa zimenezo zinakakhala even worse. Apano pefika yoti anthu anakamapita kumaliro akudziwa kale kuti uli mpungwe. Akudziwa kale kuti ukuku anthu amapangirana amafuno amadwirana zimasamani. Anthu amapanga akudziwa kale. Koma we didn't want to do that. We kept quiet. So I don't know ineyo kwa ineyo singampange blame MG2, singampange blame MG1. Koma alangizi anthu awawa amalira koma alangizi awo azilangizi awo amene amalikhala mu committee ndi anthu oyipa kwambiri, anthu opanda zelo, anthu opanda chikondi, anthu osadziwa, opanda vision yona kuti kodi zimene tikupangazi zithandiza chani, zikhale bwanji kutsogoloko. Chifukwa panakakhala dongosolo kumalawi mwina zinakakhala zofeka kunena kuti ndasisepi sungatchule dala za MG2. Komano zinakakhala bwino anakatchula kuti wakuti abwere adzaike nkhata anthu ndi umakambirana kuti kodi amene wandendani awa ndi ndani amenewa sana apatse taitowa ndi ndani. Anakakhala kukambirana. It's okay azikambirana zimene zichazo munthube walandirabe kaulemu kakebe. Kusiyana ndi kuti angokupangirati sideline chonsecho kunagwira ntchito yayikulu kumbuyoko, ntchito yotopetsa. Guys, it's hard. And mwina ngati as I said kunena kuti mawu amene ndinamva kwa ineyo kumanda ku munthu akulira anali MG2 nava kulira ndithu mawu pa mtunda enawo amangosisima kusisima. Komano mawu amene ndinamva kuti maika langa ine anali MG2 kulira kumene kumwina kudali kwanena kuti after all what I've done to this man, is it what I can get? Is it what I can get? Mwina kulira kumeneko, mwina kulirabe kuti panali chikondi chenicheni. Yeah. Thank you. So mwina kulira kumene koko siningadziwe komano munthu analira. I don't know. Ena mona mwina chithunzi changa akumwetulira. Guys, ndi Mario. Nthawi zina umamwetulira usakudziwa. Munthu wako usakuyenda. Zimatheka zimenezo. Olo kumwetulira kwa chisoni kulipo. Koma azimayi ndikuuzeni fika kunoko kuli mabanja ambiri achonchi. Kunoko mabanja alipo ambiri achoncho mabanja anthu oti mukhalira limodzi chanchani kunoko kuli mabanja ndithu ambiri. Oti anthu aja sanathane. Ilili ndi phunziro lalikulu. Ngati munthu safuna kusaina mapepala a divorce, mumuuze kuti ndipita ndikomweko. Pitani komweko. Komano ineyo as I said,
Guys, sakunamizeni. Posa chula dzinapo ndepana sipana ndikomere ndizibwereza. Wewe sipanende bwino upangira kuti anthu amene anapanga zimenezo amadziwa zonena kuti munthu uyu anamwalira manje mwawo. Of course mmene anthu amamwali mmene Esau amamwalira akazi osawiri ali pamenepo napanga ponse chithunzi akazi osawiri akupangana sister chan zonsezo zinali pamenepo amacheza atu. As I said, they were so close. Akamapita Esau akamapita kuonana amapita limodzi ndi mkazi MG2 sinduzo akaya malowa nyumba akaya samalowa chani komano MG1 akapita kwa MG2 amalowa nyumba makhala limodzi pa mpando kumekuja chithunzi chimeta tapo stage ndi kunyumba kwa MG2. Esau atakhala pamene paja self koma ifa ndimene yarayanitsa anthu awawa, and I can't see them coming together again. But shori nendi yankhule panopa pa live ndikufuna kuti anthu awawa they have to come back together again for sake of thupi la Esau. Taiga maliro sitinamalize pamene paja pafunika chiliza chimene chocho chofunika anthu awawa agwirane manja kunena kuti okay ine tinapanga share ma memories mwakuti wina so yedenso napanga so choncho okay tiyeni chiliza chikhala bwanji budget ikhala mwakuti okay. And on top of that, sikuti ndikunenera kuti chanchani bambo a Esau ndi akulu. Mphamvu sikuti ali nazo zoti bwanji. China chake chitati chachitika lero anthu awawa afunana kaya. Chifukwa anthu mukunena kale kuti ayi MG2 sanakwatirane ndi Esau. MG2 ngati sanakwatirane ndi Esau ngati kuti silinali banja lovomerezeka, how can she handle maliro abambo ake a Esau zitati zachitika? Fukatu ifa nde ilipo zaifa lizikamba guys, osatiso tizinyengerera naso ifa iliko aliyesa adzamwalira ndithu ine tati ndikhoza omwaliraso. Akhoza sopangaso pamene pachapo zitati zanguti zachitika zachitika. Zitati zachitika singata apanga bwanji hando maliro onena kuti sapongo zake azi anthu mukuneyankhulira onena kuti sanakwatirane naye panebepo marriage certificate panebepo zakuti apanga bwanji hando atati amwalira lero ndiye mgwiriza ukufunika chifukwa uyu MG1 awawa ndapongo zake eni nangasi mamuna wamwalira ujeni marriage certificate ilipo ili intact asanapange divorce ndapongo zake eni if anything akwene khala ndi full responsibility pamenewo komanso ana akwenera mapito kaona gogwawo ndiye sindiuziwa kuti agwirizana zotani kaya asamuka apita kujeni apita kwa MG1 kaya uyu MG2 apitiriza wasungabe I don't know koma mgwirizano kufunika apo B MG2 sazipita ntchito azikiyang'anira makolo ndiye mwachidule mwina ndimo maganizo anga ndingangonena choncho anthu mabanjamo kuma uza munano marriage certificate munakwatirapo marriage certificate ili kuti ilipo okay tiyeni tizikhalani tiyeni nafeso lipange wetani ukwatoyera simwati marriage certificate tiyeni tipangeni ukwatoyera fika ukwatoyera sungapange ukwato uwiri woyera ngati palibe marriage certificate ngati palibe divorce certificate yakwina kucha akukanira
akukanira. So zinthu zovuta, especially so kunena kuti nanga sikwa MG2 kunebeko somwe naso. Nde inali nkhani yovuta kutsutsana naye kwake kunena kuti sopano ngati mukuti ana asikaona pamene pagona bambo awo pafupi nanga wangayo. Pamenepo fwa anakakhala mwana unakakhala kuti nanga wangayo mungona ngati aziyenda mtunda. Koma kunebeko mwana nali banja kumano losavomerezeka. Guys, nkhani yake mwachidule ndi mmenemo. Ngati ndayiwalapo kanthu tiye tikumbutsaneni komano as the way things are kwangati kukhalanso sumilana ndi zina zotero tizikupatsirani. Pankhani iyi sinathe yayi. Nkhani iyi sinathe thupi la Esau lapita komano nkhani ikupitirira. Ndikhulupirira kukhala zibaluwa zina zimakalata. Fukwa kuli mphekesera zikuzungulira kuli zambiri etu zikuzunguliratu. Komanso ndikupempheni anthu ma comment section patsanani ulemu maliro siyanu. Anthu mwatukwanizana, anthu mukutukwanizana, anthu mukupitirira. Chimene ndimapanga ifeyo content creators. Timabweretsa topic. Tikabweretsa topic ija, it's up to you kupanga comment kapenayi. Koma sitimapanga force munthu kupanga comment kapenayi. Ndengati mwabwera ndi comment yanu yonyoza sikuti nkhani ikukhala kuti Connex anati ayi. Anthu atenga comment yanu ija ndikuyipanga file kunena kuti unanena zakuti pa live ya Connex. Ine sizondikhudza. I can't control you. Ndiye mapeji mumuli zambirimbiri zimene anthu mukulempa mukutere mukuyankhulana zakuti mwakuti zinthu zina zopanda umboni. Ine zimene ndayankhula apa zonse za umboni. Ndiye wina sangabwere kuti fe ayi. Wamantchito ya blog awangobwerera ndi ujeni ngoyankhula kuchina chake basi anthu ndamene azipalamula okha zawo zimeso. So yeah guys, ndikhulupirira kuti ndayankhula chilichonse unless ngati pena pake mukuona kuti ndapamisa pamene mukuganiza kuti nanga zakuti zinenda bwanji ndikupatseni 1 minute amene muli ndi funso kunena kuti nanga pakuti zinenda bwanji ndikuyankheni. Ngati ndikupadziwa that is amene ali ndi funso abweretse apapa 1 minute ndisanatuluke pano kuti nanga pakuti panenda bwanji ndikuwuzani unena kuti pamenepo panenda mwakuti ngati ndikudziwa. Alipo ali ndi funso ndikudikirira lembani funso lanulo musimu kuti nanga mava zakuti zinenda bwanji ndikuwuzeni. Za divorce ndakuwuzani zoti aliyese pakati pa awiri Esau ndi amuna ake osanapanga move on. Screenshot ya MG1 analemba kuti chani. MG1 yo screenshot yo analemba kuti chani. Screenshot yo analemba kuti chani MG1. Ndiye mutuuze. Elizabeth MG1 analemba kuti chani. Ati chinatembenuzitsa pepala nchani. Pepala lake isi chinapangitsa kunena kuti anthu MG1 asayendetse maliro ayendetse MG2 zimene chinapangitsa ndi lack of uphungu umene anthu amene amayifuna amayika mu komiti. Uphungu wa anthu amene anali mu komiti chifukwa tsingene kuti kuolakwa ndi MG1 kusampanga konzati. MG1 ine nakakhala nzake nakamuza kuti ase zimene ukuchitazi uzayikapo azakowa. Uwayikepo azakowa paja akadwala kwambiri mamunayo
umamuimbira phone kuti kuno adwala kwambiri bwerani mudzatani mudzaone. So mano apa ndi pamaliro mpanga chakuti mpange include pangani include chakuti koma ndinamva kuti pa program panalibepa. So you can see there uphungu unapangitsa unena kuti zinthu zitembenuke. Zinthu izi zinakakhala kuti amapangana konsati chani zinakaenda mmene anu akewo pachi sister chawocho pa MG1 ndi MG2 amagwirizirana zinakaendanso chimodzimodzi. Tili kumastandi ife some things are better not to say anything. We watch, listen and don't judge. Yes, we don't judge. Okay? Chimenecho. So, ineyo guys, uphungu what if anauzidwa koma sanamve. Okay, iyoyo ndi njira ina. Ngati MG2 anauzidwa unena kuti apange include ana MG1 yati ndiye kumene koko ndiye tikunenako kuti kusava kwa MG2 ndiye kuti ngati malingana ndi funso lanuli sindikunena kuti MG2 ndi osava koma ngati anauzidwa unena kuti ndi mmene zililimo tiyeni tipangeni include awawa iyo jandikukana ndiye kuti pamene popo ndiye kusava. Ndiye apapa ndiye kuti wafa nkhwangwa ili muchani ili mutu. Mwaona? Na Yesu MG1 ngati anauzidwa kuti yayi mmene zililimu tiyeni tilimuloleni MG2 adzaike nkhata kungomutchula dzina chabe adzaike nkhata uja ndikukana kumeko ndiye kuyipa mtima. Kuyipa mtima poganizira kuti nzakeyo ndi amene analera mamuna amene wakhala naye zaka zambirimbiri zosawerengeka. Ndikhulupirira kuti ndafotokoza bwino fuka anthu mulibenso mafunso akuterani mulibe mafunso ndiye kuti ndikhoza kumapita pakakazina nzina tizikumana ma comment section imu kapena pa live inaso imene ndipange. Osayiwala guys kupanga follow Connex Banda Connex Mr. Tonan. That's my new page. Connex Mr. Tonan kunoko ndikongodutsira chabe kunoko kuma page manager is not matured yet. Singalowe live mpaka na patema siku 60. So singalowe live kwa Connex Mr. Tonan chifukwa chake ndili kunoko kulowa live kunoko. De osayiwala panga for Connex Mr. Tonan. Okay? Solomaliza akuti chani. Atawa chotse kwa abambo apite kwa azukulu awo. Izo zote akambirana chifukwa chake ndimakuzani kuti anthu agwirizane akambirane akhazikike bwinobwino. Komanso pali anaso abambo sikuti Esau ndi omaliza. Ayi kuli ana enaso amene wakhoza kupanganso chisankhoso. Kaya atenga azikakhala nawo manyumba mwawo kaya zikhala bwanji ali ndi ana enaso onera kuti nawonso akhoza kufunanso kuti mwina amupumitseko MG2. Kana yake ndimene koma singapangire chochita kuti apite kuti atani ayi zili kwa iwowo kuona kuti apanga bwanji pachi sister chawo pachilamu pawo aona kuti apanga bwanji. Ndikatero guys nditsazike apa ngoneka kuti mafunso atha ndafotokoza chilichonse I think mwachiveveve mafunso amene munali nawo nkhawa zonse zimene munali nazo ndazikamba ndithu koma muzimva zinthu zina zongofuna uyipitsana zofuna utani muzimva ndithu zizituluka ndithu zimenezozo musazitengere ndi zina mwa zimene zimapangitsa kuti anthu adane. Zikomo kwambiri mwakoma nonse. Bye bye. Akuti God is faithful. Bambo akhala bwino. Tina will be fine and Anna also will be fine. So I don't know statement ya Depsy ma Diamond kuti akutanthauza kuti bambo akhala bwino kuseza kuti mwina sakupeza bwino weniweni komano kukhala bwinonso kaya kukhoza kupeza kuti akhala bwinonso kunyumba komwe kwatinako kwa MG2 akhalabe bwinobwinobe komanso anaso will be fine ndiye kuti anawonso will be fine kunena kuti ukukoso akhala bwinobwinonso ndiye I don't know
kuti tipange bwanji. Ife tili mbali ya MG2 ya aliyense ali ndi mbali yake, silingakuletseni kuti mukhale kutiko. Ineyo komano kwa anthu amene andimvetsera ndafotokoza pakatikati pa nkhani, sinafune nditenge kuti mbali yawo kuti wakuti ndi olako wakuti ndi wafika. Zinthuzo zinayamba bwinobwino koma zinapezeka kuti mkatikati zaonongeka, then kenaka zaonongetsa chilichonse, kenaka zanyozetsa thupi la malemu. Mwakoma nonse. Bye bye.